ជម្រាបសួរបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកកាន់វីដេអូថ្មីហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមកអាប់ដេតជាមួយនឹង website នៃបន្តិចបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ website មួយនេះគឺជាប្រភេទ website ដែលយើងធ្វើការរកកាត្រូនណាហើយខ្ញុំធ្លាប់បានធ្វើការបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅហើយអំពីរបៀបចុះឈ្មោះរកលុយជាមួយនឹង website នេះបែប ទាំងរបៀបទទួលបានបំណងហើយនិងរបៀបលេងអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកណាដែលអត់ទាន់បានទៅមើលវីដេអូនោះទេគឺខ្ញុំណែនាំឲ្យចូលទៅមើលសិនទៅលីងគឺនៅខាងក្រោម description និងក្រោមខមមិនអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងមកធ្វើការបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាឬមួយក៏មកអាប់ដេតពីការដកលុយចេញពីវេបសាយនេះថាតើយើងនៅដកលុយបានដែរឬទេណាហើយចុងក្រោយវីដេអូខ្ញុំនឹងប្រាប់ពីរបៀបធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបយើងឡើងលេវែលបានយ៉ាងលឿន អូខេតោះអញ្ចឹងឥឡូវនឹងយើងមកមើលក្នុងបាឡានរបស់យើងសិនមុននឹងទៅធ្វើការដកលុយបានអញ្ចឹងនៅក្នុងបាឡានរបស់ខ្ញុំបច្ចុប្បន្ននេះគឺខ្ញុំមានប្រមាណជា 24.36.6របស់កាក់TRX គឺកាក់TRX ណាអ្នកទាំងអស់គ្នាឬមួយក៏កាក់ត្រូនហ្នឹងឯងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមានប៉ុណ្ណឹងគឺខ្ញុំអាចដកបានតែម្ដងដោយសារតែទាបបំផុតហ្នឹងគឺដូចជាប្រមាណទេចាំយើងចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នា โอเคឥឡូវដើម្បីទៅធ្វើការដកលុយបានគឺយើងចូលមកកាន់វេបសាយហើយចូលមកកាន់ត្រេបីកន្លែងនេះសិនអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលកន្លែងពាក្យថា withdraw អញ្ចឹងរកធ្វើយ៉ាងម៉េចក៏ដោយដែរឲ្យតែមានលើសពី15TRX នេះគឺយើងអាចដកចេញបានហើយហើយបន្តមកទៀតហ្នឹងគឺដើម្បីធ្វើការដកលុយបានគឺវាប្រាប់យើងទៀតណាប្លោះខាងលើនេះគេឲ្យយើងយកអេត្រេសរបស់កាត្រូនមកដាក់អញ្ចឹងអេត្រេសហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាយកពីក្បប់លុយណាក៏បានដែរក្បប់លុយ នឹងឯងចឹងទៅពេលដែលចូលមកដល់ក្នុងក្បប់លុយ Binance ហើយគឺយើងចូលមកកាន់ខាងក្រោមនេះគឺពាក្យថា wallet នៅខាងក្រោមហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលមកកាន់កន្លែងពាក្យថា spot នៅត្រង់ចំណុចនេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើការ search កន្លែងនេះក៏បានដែរយើង search ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវវាយពាក្យកន្លែងនេះ ត្រូនឬមួយក៏ធៀអិចនឹងឯងអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងវាយធៀអិចគឺនឹងចេញឲ្យអ្នកគឺត្រូនអញ្ចឹងយើងចុចកន្លែងហ្នឹងទៅបន្តមកទៀតហ្នឹងគឺយើងត្រូវមើលកន្លែងពាក្យថា deposit នៅត្រង់ចំណុចនេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលអ្នកធីអសី20យើងយកកន្លែងហ្នឹងទៅអូខេបន្តមកទៀតនេះគឺជា អញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់ត្រឹមតាម24ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាព្រោះអីនៅកតុយកន្លែងនេះហ្នឹងគឺខ្ញុំទឹកធ្វើជាដើមទុនដើម្បីទៅលេងហ្គេមអូខេដើម្បីឲ្យវាឆាប់បានឡើងលេវែលណាអញ្ចឹងខ្ញុំមាន24ខ្ញុំវាយត្រឹមកន្លែងនេះគឺ24អូខេ26.03បែបហ្នឹងទៅណាបន្តមកទៀតហ្នឹងគឺសេវាកម្មដែលគេកាត់ចេញអ្នកទាំងអស់គ្នាអូច្រឡំដែរហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងបំពេញទៅបើសិនជាវាចេញហើយគឺ traffic light គឺបង្កចរាចរណ៍ហ្នឹងឯងយើងចុចverify អញ្ចឹងយើងចុចរួមម្ដងទៀត អូខេត្រឹមត្រូវហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងមកដល់កន្លែងនេះគឺសេវាកម្មដែលគេកាត់ចេញមានន័យថាយើងដក24TRX គឺគេនឹងកាត់0.7ចេញនៅពេលដែលយើងទទួលបានគឺដូចជា23TRX ជានៅទាំងអស់គ្នាហើយអញ្ចឹងប្រហែលនេះเนาะហើយខាងក្រោមនេះគឺมันចាំបាច់ដាក់ក៏បានដែរណាហ្នឹងហើយតោះមកទៀតហ្នឹងគឺយើងធ្វើការចុច ពីរវិត្រត្រង់ចំណុចនេះទៅបើសិនជាយើងប្រកាសអស់ហើយឥឡូវយើងសាកល្បងចុចមើលមើលអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺគេដាក់ថាវិត្រវល់ហ្នឹងគឺ request ប៉ុន្តែវាអត់ទាន់ចូលទេអ្នកទាំងអស់គ្នាវានៅ pending មានន័យថានៅត្រួតពិនិត្យអនឡាញទេអញ្ចឹងអេដមីនគេនឹងធ្វើការត្រួតពិនិត្យបន្តមកទៀតហ្នឹងគេនឹងធ្វើការវេលុយឲ្យយើងហើយមិនលើសពី25ម៉ោងទេអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ណាអ្នកទាំងអស់គ្នាវេបសាយនេះគឺជាវេបសាយក្រុមហ៊ុនផ្សេងទៀតដែលខ្ញុំធ្វើការដកពីវាហ្នឹងពី3ដងមកហើយហើយការអាប់ដេតដកលុយជាមួយនឹងវេបសាយនេះហ្នឹងគឺខ្ញុំទៅតែដកលុយលើកទី1ទេជាមួយនឹងវេបសាយរកកាក់ត្រូននេះតែក្រុមហ៊ុនជាមួយគ្នាហ្ន
bàn phơ ca đọa chánh cư mọ phây buôn thi ở ếch nhận ếch.
ខាងនេះយើងទាញមកទៀតមកគឺនឹងឃើញឯត្រែបស់យើងហើយណាទាំងអស់គ្នាតំទៀតកន្លែងនេះគឺគេដាក់ថា pending អញ្ចឹង pending បែបហ្នឹងគឺលុយអត់តន់ចូលទេតើតើវាចេញពីថា complete ទៅលុយវាចូលទៅកាន់កបបស់យើងដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងថាយើងរងចាំអត់លើពី 20 មួយណាក៏បានដែរ Google Chrome ក៏បានដែរហ្នឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាវាយពាក្យថាត្រូនធូ USD ម្ដងមកទៀតគឺវានឹងចេញទម្រង់បែបនេះមកអញ្ចឹងគេនឹងប្រាប់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់កាក់ត្រូនបច្ចុប្បន្ននេះគឺតម្លៃ 0.30 ប្រាំពីរ ប្រាំពីរ មានន័យថា 7 សេននៅក្នុងមួយកាក់វាហាប់នឹង 8 សេនដែរណាអញ្ចឹងតម្លៃកាក់បច្ចុប្បន្នគឺប៉ុណ្្នេះឯងអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយកាក់ហើយបើសិនយើងចង់ដឹងថាហេមិនមែនធៀបអីប
24 នៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺប្រែកាក់ធៀអិចទៅជាលុយដុល្លារយើងមើលកន្លែងនេះទៅមក24ធៀអិចគឺស្មើ1ដុល្លារចុចទៅនឹង84សេនអ្នកទាំងអស់គ្នាសួរថាអើយច្រើនអត់ប៉ុណ្ណឹងហ៎ច្រើនណាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាព្រោះ អញ្ចឹងមកឃ្លិកក្នុងមកឃ្លិកទៅណាមកឃ្លិកគឺយើងបានមួយធៀអិចឬមួយក៏5ធៀអិចឬមួយក៏30ធៀអិចអានេះគឺមកឃ្លិកអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់តន់ឡើង level iron ទេគឺយើងនៅ level ធម្មតាទេគឺ level stone មើលសញ្ញាគ្រីសកន្លែងនេះអញ្ចឹងក្នុងមួយឃ្លិកនៅពេលដែលយើងធ្វើការក្លាមយកហ្នឹងគឺយើងបានត្រឹមតែ0.00003ទេនៅទាំងអស់គ្នារបស់កាក់ធៀអិចតែបើសិនជាយើងចង់បានលុយច្រើនគឺយើងត្រូវធ្វើការឡើង level សិននេះ level គឺទៅតាមនេះបើសិនជាយើងឡើង level មកដល់គោលឬមួយក៏ platinum ឬមួយក៏ diamond master អញ្ចឹងមកឃ្លិកក្នុងមកឃ្លិកទៅណាមកឃ្លិកគឺយើងបានមួយធៀអិចឬមួយក៏5ធៀអិចឬមួយក៏30ធៀអិចអានេះគឺមកឃ្លិកអញ្ចឹងបើសិនជាយើងឧស្សាហ៍ឬមួយក៏យើងខិតខំគឺយើងមកលេង ហើយអត់គឺវាអត់មានទេអ្នកទាំងអស់គ្នាព្រោះ website នេះគឺ main website ម៉ាញឬមួយក៏ប្រភេទ website អីទេវាជាប្រភេទ website ដែលយើងដាក់លុយមកដើម្បីលេងហ្គេមបើសិនជាយើងលេងទៅលេវែលរបស់យើងគឺកាន់តែឡើងតែអាចឆ្នះចាញ់គឺអាស្រ័យទៅលើយើងអ្នកលេងទេណាយើងចេះកំណត់វាឬអត់ប៉ុណ្្នឹងឯងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលដាក់ហ្នឹងគឺត្រូវគិតខ្លួនឯងណាមិនមែនថាខ្ញុំមកណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាឬមួយក៏មកញុះញង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក
dân thua ca lên free sân, khi dây lên free sân. Tôi bây giờ thua ca lên free ban đâm tôn mà chúm nuôn ưu thoa tạp ban bánh nè. Nhưng dân trâu ca upgrade vì ai lang level, cứ dân cho một canh trái bay cái lãnh nì. Đã tặng ọc nì, trâu mơ biệt hát, game trong chúm nội nì. Dân chơi cái lãnh game trong chúm nội nâng tớ. Nhưng game cứ miên tràn nâng tặng ọc nì, game cứ miên tràn mến tên. Tại trong này nóm ở lên game mùi nịa đưa xa tại Việt Lan là về lươn. Ní game mùi nâng cứ chạy tiếp chạy khắp bùa nế. Hay nè tặng ọc nè mơ cái lãnh nè sân cứ trong miên đọc mùi phía rồi. Dân dân cho cái lãnh chạy tiếp chạy khắp bùa game cái lãnh nâng tử. Dân xong ba quân có cho màn tỷ đưa xa tại trong khơi như dân cứ gọt bàn comment rạp chung tha.
Vì miền vị thi xa mà dạng tiết đã ai lên game ở ban lang lưu về lươn. Nhưng bà sân chí nè tổng hóa khí đăng nè thà miền vị thi xa ai kê đã lên tóc ban lang lưu về lươn chừng ní. Nè tổng hóa khí ai comment bàm kì chung khẳng kron bàn đâm bây ở chung chay đồng lết. Tất cả nẹp xe tiết ở cột ban đăng, ở cột chạp rộp lùi ban đôi nẹ đã ban đăng nâng phong. Ok, chúng ta còn chào nè. Tớ chúng chúng mong bằng riêng lên game tớ tiết. Ở lần này nè, tớ có khả năng đạn sân. Tớ bông kê nâng cứ mơ bà lọt tìm mùi. Bà lọt tìm mùi cứ dương trâu thuốc kè đạn đam tôn bởi dương chồn. Đam tôn nè, tớ có khả năng ai chơi cái lãnh côn phi cái lãnh nịp bàn thay chong lên bằng màn. Ở lâu ưu thoa thay chong lên bằng nịp sân. Rồi mới có dương ọt chong lên chào nè. Dương ai chơi khả năng vinh bàn đầm bệnh đỏ. Khiom nay normal nè tưởng ở khnề lên bản địa ban này nè cứ son chơi tận năng son son pram mui buôn cả lại nằng cứ mơ từ tam khiom tới chẳng nấp bên đại dương chia cứ ban bản địa một quen ở lâu nè tưởng ở khnề công tôn ác kết cả lại nằng sân cứ dương một cầm nát khang cầm nè dương tin vi ai một khnề mong nè tưởng ở khnề nè ok chấp sẵn nè tin vi ai ở cả chia sau trâm bao mai chia bảy sập ok chân nè tưởng ở khnề mơ cả lại nè ở cả chia nằng cứ bảy sập mui cả ban bảy sập cả ban nè ở cả chia cả lại nè nè chúng cái này nên nâng cư vì miền phía rồi đại dương chênh tràn ở cả chênh bởi dương cư miền 81 phía rồi hai lôi đại dương bạn đã nâng cư đạn bằng nì nâng bây đại dương chênh cư dương chà mơ tưởng ọc nì lưu biếm nâng nông ca lên cư dương cho cái này nè tưởng ọc nì cái này nâng cho bớp nè bác sân chí viết lạc cái này cư dương chênh hai nè tưởng ọc nì dương mơ bộ vọt nâng kháng kram bàn nì cư dương chênh chung nôn bằng nì một vinh xôn cho tưởng xôn xôn mùi pi cái này nâng okay. Chúng ta dân chơi tiết tới nè, tổng hợp này chơi cái lãi năng bà đào tới. Nè, cứ chơi nè tiết nè. Cả nà ta chơi nè một đón, cứ dân chơi nè bàn bình nì. Mẹ nè, tổng hợp này chơi nè bàn lôi bình nì. Chúng viên đang bộ cho ạc lãi level bao dân mà nhận ai level kháng cao mà nâng. Viên đang bộ. Chúng nó phải để dân chơi nè một đón tiết chỉ lực tí phí cứ viên đang bộ tiết. Anh ấy là biếp đại dân lên, ai là level. Hai lôi để dân bàn chơi nè cái lãi này cứ viên đang bộ cho mà can bà lãn kháng lơ cái lãi này phong. Chúng ta tổng hợp này chăm mơ, lôi cái lãi này nè, chăm mơ cái lãi năng. Búp. Ok, này tổng hợp này khơi lang bộ mùi ấy, cái lãi năng. Nên cứ lưu biệp lệ, ta bà sân chứ nè tổng hợp này kết thà. Ôi nhóm bản miên bèl đồng bay một trò dưới tế. Này tổng hợp này ai cầm nọt cái lãi này bàn nè. Cái lãi biệt thà mình nôl cái lãi nè. Nhưng chân mình nôl cái lãi năng cứ dân ai bạc bàn. Tổng hợp với miên bay tòng nè tổng hợp này. Dân chơi mà đoàn tiết, dân chơi bạc mà đoàn tiết. Cứ vừa cho cầm rật tị bày. Ta bà sân dân chọn bắt cứ dân chơi bật bạc này bàn. Chân mình nôl năng cứ miên một nghỉ kể. Ủa thôi dân chơi ai về lộn mà chăm cái đàn cái lãi này. Anh này cứ miên ấy thà ô tô nè tổng hợp này bàn. Ô tô này cứ dân ủa thôi. Ở lúc trong chơi ai mơ tới đồng bày ở dồn. Dân chơi cái lãi năng bước. Nếu về thật lạc luôn ai khá nhé. Cứ dân ở trong bài chơi tế. Chân về thật lạc lãi này thật lạc tử. Chân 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 cứ dân ở đằng tế nè. Nè. Chân này cứ là biếp thà. Ai về chơi luôn ai. Dân ở trong bài chơi này bê chơi tế. Nè là tổng hợp mơ tới tham năng tới. Cứ dân ở bàn chơi về tế. Cứ ai về chơi luôn ai. Nè chân bà mà nì nó. Hãy về miền chân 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 cứ cái lãi này cứ việc bầu hơn nè tặng ngọt kia. Tụi bây giờ dân tránh có cái bầu cho cái lãi nửa vẻ. Tụi bây giờ dân chân có cái bầu cho cái lãi nửa vẻ đôi kia. Nè cái lãi này cứ chân tránh bên tên nè. Chân tránh bằng chất đọc đoàn nè tặng ngọt kia tớp tới tránh mùi. Tại lớn này cứ tránh chọc kia bị bay đài. Cứ mơ tới 8 nâng nè. Hai lôi bởi dân nó cứ việc ạch tăng nè. Thì xa mùi xa mùi xa mùi xa mùi xa mùi xa mùi xa nè anh cứ lập biệt lên ô tô nè nè tặng ngọt kia, nhưng ai chơi bật vinh bàn cứ chơi cái lãi nì. Tỏ chân trong bằng riêng và năng sẵn hai dân châu mà căn cầm rớt tị bày cứ cái lãi nì, dân chơi bao việc bớp. Chân dân chơi tạm đoàn tới, đâm bày ở dồn, ở lúc châm bao ở mơ sân, bớp chứ nè, chàn, chàn. Nè nè tặng ngọt kia, ở lúc châm stop ở mơ sân cứ dân mơ khẳng cao nè. Chân nó bây đại dân chứ nè, cứ dân bàn bằng nì mê nè nè tặng ngọt kia, xôn chơi tặng xôn xôn môi bì. Ta nó tại nó phải đã đai cái rồi đai viên năng lốt nó phải đã đai cái rồi viên năng lốt nâng cứ viên năng bằng thèm vì này thao việc quân chế pi quân cái lại nì chế pi ai lang từ xôn cho tới năng xôn mùi pi bằng bay cái lại nâng ta bà sân chỉ dân chân nhé cứ dân bàn trà nà lâu trong cho chơi mơ thiệt sân bởi trong bộ bạc bởi dồn mình tên bướp bướp nè nè đó nè nè dân mày nâng cứ chanh mùi mà nè nè mơ cái lại nì vinh chân nó phải đại dân chân nhé cứ dân bàn xôn cho tới năng đọc pi tại nó phải đại dân chanh mùi cứ dân đọ bằng nì. Tại nó phải để đọa hai viên là quân chế pi. Quân chế pi đồng lại cạo bởi dân. Nó phải để dân chế tiết cái dân bàn quân chế pi khẳng lời nè. Khởi nhá cứ xôn cho nhận xôn xôn pi buôn bay cái lại nâng. Thầm ở đây dân trao bàn ta xôn cho nhận xôn xôn đọc pi tê. Tại vì miên đặt cái lại nì mùi tê đã việc bị xe về quân ở dân chế pi. Ok chứ này tặng ác nê xa là bọn cho mà lên tớ.
ប្រយោគខ្ញុំពិបាកពយលមិនតិចអត់ដឹងថាពយលម៉េចឲ្យយល់ទេតែសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់គឺខ្ញុំយល់ណាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចបើកកន្លែងហ្នឹងក៏បានដែរតែបើសិនជាអត់ចង់បើកកន្លែងហ្នឹងទេគឺអាចបិទវាបិទត្រឹមមកកណ្ដាលកន្លែងនេះហើយចុចអូតូទៅអញ្ចឹងរបៀបលេងគឺមានប៉ុណ្ណឹងណាអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំសូមធ្វើការម៉ាញមកស្ទូទៀតសិនដើម្បីឲ្យលេវែលរបស់ខ្ញុំឡើងមិនតិចទ
OK, nè, tặng ở khnề chân lớn này cứ port mua sản tu hai đặc trong ban ở miền man cho bài nâng chân ở đặc trong ban phơi cà lây nâng cứ trong nai nom ở nè tặng ở khnề ba cà lây nè cà lây để dùng ba cà đà chân nè tặng ở khnề ba cà đà cà lây nâng một cứ mình trong bài ba cầm rạch tị bay tê nè rồi ấy nè bây để dùng ba cầm rạch tị bay cứ miền ở rộm theo vía si lôi lươn khang miền tên OK, chân ba cà đà cà lây nâng một xâm rạp nè đã ở miền pê bê lì một chót cà lây nè tỏ chân chấm xôm thua ca bắt vía sân stop vía sân tỏ một tiếng nâng lôi bạc chấm nâng cứ lây mùi sân tục hai cứ xo là xôn chót ta nâng đập bầm buồn đài chấm miền lôi tờ bồn nâng cứ xôn chót ta nâng xam xa pi hai bà tỏ một tiếng nâng cứ dân tầm mờ mớ tha ta lùi về bởi dân làng bàn bồn màn hời OK, chân nè tặng ở khen mơ cà lây nè cứ làng đập bầm bầm phía rồi đài mạnh nâng cứ miền đôi chư bầm màn phía rồi tên nè tặng ở khen đập bì phía rồi rồi mới có đập mùi phía rồi tại lâu cứ về làng đập bầm bầm phía rồi nè tặng ở khen chân dương chậm nái lôi tay cái lại nên tay bầm mạn tề mạnh nâng cứ dương miền sôn cho tận năng sam sapi hai dương lên trai nhỏ bầm mạn chia đôi chia sôn cho tận năng đập đai nè tặng ở khen bạn bây giờ mình tràn tế tay nó bây để dương bắt đầu nâng cứ dương bắt đầu bàn lùi về tràn cua sầm anh ấy cứ lùi biển nâng không ca lên nè tặng ở khen chân xa là bao cho mà lấy mở OK, nè tặng ở khen chân là nick cứ lôi ban cho một can cứ bộc lôi bọc trong hái đôi chân nè tặng ở khen ban khơi cái lại nên chân nick cứ chia chấm nón lôi đại cái ban phơi cà về cho móc cứ mập hay bay cho tận năng bầm bay thì ở ấy chân đại dương ban đỏ nâng cứ mập hay buồn thì ở ấy đại cái can sửa chân bầm màn chia son cho tận năng pì nè tặng ở khen chân sau tai mập hay bay cho tận năng bầm bay thì ở ấy tê nè hãy xem rap ca đỏ lôi nâng dương rong cha mặt dù thế tăng cơ bắt tơ lôi trôi tăng tài pi mà sao mạnh mà lại trong còn đặt phơi ca bật record bấp cứ lôi cái về trôi tài mặt đòn giờ tới cứ cha mặt đòn đậm này tì tì nên cho nên đó khi bạn khơi nhảy hãy lấy dương trôi thì can website bây giờ mới thà ta ở cái website bây giờ nâng về tranh bìa complete hai rồi nở đồng bay tầm mơ nâng cứ dương trôi mặt can cái line tuyệt bay tròn chậm nổi nỉ chân ở dương trôi mặt can cái line bìa thao vịt trò tròn chậm nổi nỉ OK dương tiền bìa tờ lời bài này tên là tặng ở khía cái lái này nâng để tặng ở khnề mơ nè, cứ rửa pe máu để dùng bàn phơi cà đỏ nâng hai chấm nón để dùng đỏ cứ mà phơi buồn thì ở ấy hai nick cứ chia ai trai bao dương để dùng bàn phơi cà đỏ dùng ai ở cho cái lái nâng đồng bay từ scan mở bàn thà ta về cho hai rửa nở chân khang nick cứ cái đã tha bịa tha complete đây nè tặng ở khnề đồ bị bịa pending tao tranh bịa tha complete cái nào để về tranh bịa tha complete bạn nâng cứ lôi về cho mà rồi phía rồi tạm mà đòn hai đồng bay ở bậc cao chừng nâng nâng dùng cho tài can của bộ lôi bay nên tạm mà đòn từ nàng ngày trước trong ban cho một đo khung của bục lôi bay nén hái hay đồng bay tầm mơ chấm nồi lôi bao giờ nắng cứ dâng cho mặt can và lệch khang crom tròn chấm nổi nỉ OK chân dâng cho mặt can cái lại nên là tặng ở khnề cứ bịa thà sport chân là tặng ở khnề tàu mơ cả rồi bao giờ cả tròn rồi mới có cả thiệt ấy chân đi cứ chỉ cả tròn bao giờ dâng cho tới nắng tới tàu mơ tiếng nắng cứ là tặng ở khnề mơ cái lại nỉ chân bịa thà đi phu xin nè cứ dâng cho cái lại nắng tới OK chân là tặng ở khnề mơ cái lại nỉ nhi cứ chỉ chấm nón cạn để dùng bàn phơi cà đỏ nâng cứ mà phải bay cho tận nâng bầm bay thì ở ấy chân cho mà rồi phía rồi mơ cái này nhi cứ cái đã thành complete bên này thằng lôi nhi cứ dùng ai para việc bàn dùng ai lộ việc tranh bàn rồi mới có dọc từ phơi ấy xem bàn nên là tao khnía dọc từ đặt website xem rồi mới có dọc từ lộ đôi chơi lôi các bạn đôi khnía đài nè nơi chân dương khơi tha ca đỏ lôi bọc trong lực tìm mua tế xâm rạp website mới nâng cứ đỏ bàn bật bật gọn mến hay xâm rạp nè tặng ọc nè nà đài ọt toàn bàn xa lò bòn tì chôn mọc xa lò bòn lên tặng ọc nè sân tớ video mới nè cứ xong mình chọc trâm tay bằng sân chung rệp liên nè tặng ọc nè chúc nè khăn ông video cỏi tiệt.